Республикӑри чи аслӑ хаҫатсенчен пӗри «Советская Чувашия» 100 ҫул тултарчӗ. Пӗр ӗмӗр иртсен те кӑларӑм хӑйӗн тӗп шӑнӑрне улӑштарман. Халӑха хумхантаракан темӑсене ҫутатма тӑрӑшать вӑл. Республикӑри тӗп пулӑмсене ҫутатать. Хӑйӗн кун-ҫулне республикӑри пӗрремӗш вырӑсла хаҫат «Чебоксарская правда» пичет кӑларӑмӗнчен пуҫланӑ. Унтан «Трудовая газета» тата «Красная Чувашия» ятсемпе тухса тӑнӑ. 1952 ҫулта вара «Советская Чувашия» ята илнӗ. Экономика тата политика аталанӑвӗ, социаллӑ тытӑмри улшӑнусем, халӑха пӑшӑрхантаракан ҫивӗч темӑсем, культура, спорт хыпарӗсем. Пӗр ӗмӗр хаҫат чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене ҫутатса пырать. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне уява килнисем хаҫат историйӗ экспозицирен аса илме пултарчӗҫ. Пӗтӗмӗшле вулама эп хӑнӑхрӑм Совет Чувашии хаҫата студент пулнӑ чухне. Тӑваттӑмӗш страницӑра спорт, культура, киноафиша. Эпӗ студент пулнӑ чухне ҫак хаҫата вулама тӑваттӑмӗш страницӑран пуҫлаттӑмччӗ. А вара ӗнтӗ ҫулсем иртсе пынӑ май майӗпен-майӗпен пӗрремӗш страницӑна куҫрӑм. Халӗ вара нумай ҫул хушши яланах кашни кун, кашни ир пӗрремӗш страницӑра вулама пуҫлатӑп. «Советская Чувашия» икӗ хут Хисеп палли ордена тивӗҫнӗ, пӗрре мар Раҫҫей прессин ылтӑн фондне кӗнӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ вӑхӑтра, тӗрлӗ тӗслӗ тапхӑрта ҫак хаҫат вӑл пурӑннӑ, нихӑҫан та сӳнмен. Хӑйӗн вулаканӗсене, хӑйӗн аудиторине мӗнле вӑл илнӗ, хӑйӗн аллине паянхи куна та ҫулсерен лайӑхлатса, вӑйлатса пынӑ майӑн вулакансем тупӑннӑҫемӗн тупӑнса пыраҫҫӗ. Ӗҫре палӑрнисене уявра та Хисеп хучӗсемпе тата патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Хаҫатра 13 ҫул тӑрӑшакан Елена Зайцева Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн паллине тивӗҫрӗ. Ӗҫлеме питӗ интереслӗ. Кашни кун ҫӗнӗ тема, кашни кун ҫӗнӗ ҫын. Ҫынсем ҫинчен ҫырма юратап ытларах, очерксем ҫырма юрататӑп. «Пенсионная среда» рубрика ертсе пыратӑп. Халӑхсем хушшинчи хутшӑну ҫинчен ҫыратӑп. Социаллӑ ыйтусем. Ҫӗнӗ ӗмӗре куҫнӑ май вара «Советская Чувашия» хӑйӗн сӑн-сӑпатне улӑштарчӗ. Уяв тӗлне шӑпах ҫӗнӗ номер тухрӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов, Александр Петров.